Ventre. Le ventre, aïe, sujet sensible dans nos sociétés, tabou ou bien véritable complexe, nous sommes face à réalité, plantés là devant miroir, posés en pied, tombés en rade, les bras ballants ou recouvrant, désemparés, et il faut le dire, détournant regard loin là-bas, désespérément perplexes. L'image que je vois là, ce ventre un peu fripé, ces légers naissants bourrelets, ne matche pas, ça ne va pas avec cet idéal d'épinal de la femme au corps ferme, au généreux lolo et ventre planche à pain à taille de guêpe. Quel défi! Je ne gagnerai donc jamais le match. Constat d'échec donc. Mais j'ai de la marge, je pourrai toujours égaler ces figures ventripotentes, dégoulinantes de chair et de rondeur, chères au peintre Bottero. Vénéneuse gageure. Pourtant, pour rien au monde j'aimerais ressembler à ces muses divines et érotiques, figées sur toile par Pierre-Paul Rubens. Jadis, il était bon de montrer santé et prospérité, les fesses, hanches, le ventre à vergeture et grand bourrelet en majesté. Il faut dire qu'au temps du grand siècle d'or, dans toutes les cours aristocratiques de Flandre, France et de Navarre, il fallait manger et boire à ventre déboutonné. Et comme le disait Rabelais, inspiré, ceci dit, par le roman Caton, ventre affamé n'a pas d'oreille, les belles baigneuses bien en chair, 2 siècles plus tard, Courbet et Renoir trouvaient leurs plis charnels bien mignons, à croquer ces cochons. Ces belles ne semblaient pas réfréner leurs appétits, fières d'avoir ventrèches bien amusées. Il y a ici matière à s'agiter et à danser, enrouler et grand palper. J'imagine ces diablesses ogresses, cela devient obscène, ces oscillations du bassin à l'oriental, débordant de sensuelles lipidités grassouillis, grassouillettes. Cachez-moi donc ce ventre et ces fesses. Je préfère m'imaginer en belle Salomé, suave et gracile, charmant Hérode, par quelques pas dansés, léger, piquant et envoûtant. Mais rien à faire, Galatée idéalisée par Pygmalion, j'en suis loin. Je cours pourtant, je marche et je gaine, je serre le ventre et pince les fesses, fais quelques abdos hebdomadaires. Que c'est laborieux. Laisse tomber ma vieille, elle est vaine ta recherche de la grande arche, elle est perdue, la reine de Saba à tout prix, cette silhouette svelte, ce ventre plat, tu ne l'as jamais eu d'ailleurs, quand même, ça me met les nerfs. Bah oui, chère sœur, nous sommes toutes les mêmes, reine du bal, la plus belle des plus belles, nous voulons toutes l'être. Miroir, mon beau miroir, implorait la royale marâtre dans Blanche-Neige. Innocente, petit être Disney, ne les a pas loupés, ces deux-là. Leur taille était bien dessinée et joliment cintrée. Ah, pauvre de nous, petite fille abreuvée d'images féminines, idylliques et inatteignables. Quête désespérée. Moi, j'aime bien, comme vous, messieurs, bouffailler et ripailler. J'ai aussi dans la douleur enfantée, j'en ai, moi, dans le ventre. Alors j'assume. Mais humaine, emplie de contradictions, je le cache un peu, mon bidou. Ce petit ventre, je le réserve à mon amour. Il peut y déposer douillettement sa tendre tête au-dessus de mon antre, l'origine du monde, de mes enfants et de ma vie de femme, épanouie par l'amour fou. Je caresse là, sans me lasser, ces jolies boucles argentées, mon doux explorateur, gardien de mes entrailles. Décidément, tu tiens mon cœur, ma tête et mon ventre de Madone en langoureuse tenaille. Déesse dans tes bras, je le suis, je me sens héritière de ces sublimes préhistoriques Vénus de l'Aucel ou bras sans pouille, restons occitanes, hymne de féminine beauté et fertilité. Messieurs, ne soyez pas jaloux, vous avez le grand scribe du Louvre, assis en tailleur, son petit ventre bien rebondi de prospérité, avec ses beaux yeux lapidaires unis, il n'était pas Minus, la peau du ventre bien tendue, bien nourrie, ses écrits faisaient partie des petits papiers de Pharaon. D'ailleurs, Bacchus, chez les Grecs, arbore aussi fièrement sa jolie panse bien dodue, à force de banquets bien arrosés. Mais vous aussi, messieurs, entrant en andropause, pour rien au monde, non, vous voudriez leur ressembler à ces priapes bons vivants. De nos jours, ils semblent si laids. Mon homme, lui, est resté svelte. Son petit bidon offre en son centre un joli petit nombril. Il se termine en boudinette, charmant petit nœud caché dans puits joli, creux du maternel fil. Petit trésor, mystère de la vie. Je peux, en ronde maîtresse femme, y glisser mon petit doigt. L'égocentrisme, tu nous tiens tous, mais nombrilique, mon chéri, ne l'est pas.
pas autant que moi. Je tourne souvent en tourbillons infinis, ressassant mes petits malheurs et bobos autour de cet infernal, cet obsédant, je veux citer mon ombilic. Je rougis, mon ventre gronde, il gonfle, se lève et se soulève, j'ai chaud, j'ai honte, ce nombrilisme si médiocrement humain, quel hic! Mais après tout, Brahma, le créateur du monde chez les hindous, n'a-t-il pas jailli du nombril de Vishnu? Pour me punir de tant d'égocentrisme, je pourrais me faire harakiri à la japonaise, m'ouvrir le ventre, Marie-Madeleine, expier mes fautes. Mais je tiens trop à toi, ma tendre chère, je ne suis pas si mauvaise. Mes petits, je les ai bien nourris, petits poutis d'amour, aux fesses et ventres bien rebondis, au maternel lait, divinement bercés, rassasiés, ils l'ont été. Bien, je le vois, je vieillis avec le temps, je me bonifie, je me fais de plus en plus yogi. Maître Yoda plane ici, mais ses rides, il se les garde, merci. Oui, je disais zen, de ce petit nombril qui est le mien, je dégaine un regard affûté et éveillé sur le monde, concentré et spirituel. Je déclare mon bidou, ce bijou, matrice de puissantes sources d'énergie créatrice et psychique. Tout s'éclaire, mon ventre gentiment cabossé, bosselé, enfin j'accepte, merveille. Certes, les maux de ce terrestre monde me retournent souvent le ventre, mais voyez, je me soigne, mon cœur est aux commandes, ma noble cervelle le gouvernail, mon ventre son ancre puissante. Apeuré par tant d'intérieures forces, ne vois-tu pas, les noirs corbeaux s'éloignent. De mes contradictions et grandes envolées, monsieur, vous vous moquez? Ne vous y risquez pas, je pourrais vous éventrer, oui, très cher, t'étriper, mais rassure-toi, la colère, tu sais, je sais la digérer, couché là, ventre à terre, sur ce sable fin si chaud de l'été, je reste lascive et bien inoffensive. Attentive, tu peux me montrer ce que tu as, toi, dans le ventre, et en bonne ventriloque, je t'aime, peut-être mon ventre te susurrera, mon chat.